Sembahyang nomor 4 juga pakai kwangen, atau sekar. Mangkin pangacap majeng ring linggih Ida Betara Betari Samudaya pamekas Sang Ista Dewata sepisan unsur nugraha. Terus kawitin. Bapak dan Ibu juga yang dari Kesiman, nanti kalau sudah selesai acara memandikan jenazah di bawah, jenazah akan naik lagi ke Bali, ya. Jadi upacara berlangsung dulu. Kami mohon kepada keluarga jangan jauh-jauh, kami lebih mudah untuk memanggil karena ada proses upacara. Karena sebenarnya saya saking Sri Bupati dan Bupati Seberata itu. Ledang sudah naik ya. Kari bakar, Bu, sisi kenol. Pinggir-pinggir iko pedangin. Iko ring ketan ke ring joglo. Nggih. Ledangan mangkin peti sentana, keluarga tunas. Sampun, silakan yang laki-laki sekarang naik ke balé. Kita dalu semeton saking Sri Bupati. Munggah mangkin ke balé, tedunang layon saking balé, acara jagi pacang ringkes utawi nyiramang layon. Bapak Ibu yang dari Kesiman yang laki-laki, silakan naik ke balé. Mungkin teman yang ada di Santa Graha barangkali bisa membantu. Semeton Sri Bupati, tumpang salu peniang ke balé mangkin. Tumpang salu nika peniang ke balé. Ya. Tirta ledang tunas ring Kahyangan Majapati sané anggén ngringkes. Semeton Sri Bupati. Tirta sané anggén ngringkes tunas ring Kahyangan Majapati, semeton titiang saking Sri Bupati. Ibu yang dari Kesiman, tirtanya sekarang diambil sebentar di Kahyangan. Tirta yang pakai ngringkes, mungkin yang dari Kesiman yang tahu. Ambil di pura. Sri Bupati, durun kangin mriki, Bu, di balé, Bu. Di balé niku mriki sané muat tirta. Nah, di atas, Ibu, naik di atas, di atas tinggalnya. Masih, Bang? Masih tahu, Bang? Musti madaya batin. Bupati juga. Tangannya bisa ditaruh di depan dada ya, di depan di dada. Semeton titiang saking Istri Bupati, ngiring mangkin restitian, makadi sang seretan kari, dumugi malarapan pangrestiti pati sentana, prasida polih pamargi, taler genah sané becik. Itu juga doakan yang dari Kesiman, semoga arwahnya bisa mendapatkan tempat yang baik, yang layak. Nggih, dané jero mangku, pangrestiti ngiring kawitin. Tulah titiang, semeton sané wénten ring ajeng Balé Pamedan, dénang ada kenang begitu. Ya, kenang. Di Merajapati mau di pura, di pura, di pura, di pura ya, di pura. Ya, jangan di layon, di pura. Bapak Ibu jangan bawa ke sana ya, jangan bawa di atas, nggak boleh. Hah? Foto aja. Katur majeng ring Ida Hyang Betara Betari, mawinan ida nyuka nyari ngayab sari. Semeton saking Sri Bupati, Peti Sentana, menék kayun ka balé ngajum kajang. Cangkemang tangan rumiyin duur kajang, mangda kalih tekenang ping tiga. Acepan restitian makadi sang sanitan kari. Malarapan wénten kajang dumugi Sang Hyang Atma nénten kapiameng ring margi. Prasida antar pamarginnyané nyujur minakadi sunia. Malarapan wénten kajang wantah pinaka identitas sang sanitan kari. Punika suksmannyané Peti Sentana iring titiang ngajum kajang. Sampun puput kaplaspas, antuk Ida Ratu Sulinggih. Mangkin mriki, Ibu, mriki, mriki. Kari nggih. Suksmannyané ngicalang minakadi sarining sebel kandel dasomala ring sang sanitan kari dumugi prasida suci bersih. Ayat niki pacang kadwijatiang antuk Ida Ratu Sulinggih. Niki mangkin Ibu, ayo, ayaban, ayaban. Ayaban, malu, ayaban, ayaban, malu. Ayaban, ayaban. Coba, nah, niki mangkin Ibu jepit sareng semeton. Sampun rauh ring sétra, ring bosmo, sampun puja inangé. Ayaban kepada ring sekar dados tunas. Rambut, ya. Yang meninggal sekarang rambutnya dipotong, tujuannya supaya segala kekotoran yang ada, yang melekat pada yang meninggal, bekas Sang Hyang Atma, dumugi prasida. Oke, satu. Terus gimana? Kalau sudah selesai ngaskara, baru nanti layon itu akan dibakar di tempat pembakaran. Ambil sekarang bunga itu, Bu, ambil bunga ya. Ke irung, ke mata, ke irung, ke karna, kuping, begitu ya. Cangkem. Silakan sekarang dianggo sarira. Menawi bénjang pungkur malih jagi pacang punarbawa nyerwani mriki ka jagat sekala mangdané paripurna. Ada di sampol, turun sekarang. Naik lagi kembali. Naik sekarang, Ibu. Yang dari Kesiman seperti tadi ya, naik. Kelantur semeton Sri Bupati taler munggah ke balé. Semeton saking Sri Bupati, ledang ambil tirta mangkin sané anggén ring pangaskaran. Inggih aturang titiang, pamekas bagia ring semeton saking Sri Bupati, taler saking Kesiman. Udah satu kali, Cek. Inggih, ledangang ayaban sadaging upakara sané wénten ring pangaskaran, inggih punika wénten suci saputanyané, pamekas wénten upakara banten tebén, inggih punika saji tarpana, punjung putih kuning bubur pirata, punika wantah katur majeng ring Hyang Pitara. Nglantur raris katebén wénten nasi angkep panjang ilang pangadang-adang, punika wantah pinaka bekel makadi sang sané tan kari. Ritatkala selantanging pamargi mangda prasida kanggén piranti aturan. Dumugi antar pamarginyané jujur minakadi sunia. Yang termasuk keluarga, ini namanya adalah acara serah terima, ya. Dari yang meninggal sekarang menyerahkan tanggung jawab kepada keluarga. Tanggung jawab dari keluarga sekarang diserah terimakan. Nika suksmanyané, peti sentana iring titiang maperas, mangkin nerima makadi ayah-ayah sang sané tan kari. Pamekas tanggung jawab dari keluarga akan diserahkan kepada keluarga yang masih hidup. Karena maledang mangkin nerima minakadi ayah-ayah sang sané tan kari. Pamekas tanggung jawab dari keluarga, mangkin prasida kelanturan untuk peti sentana. Begitu pula yang dari Kesiman, nanti yang telah meninggal sekarang menyerahkan tanggung jawab kepada keluarga. Segala bentuk tanggung jawab sekarang diserahkan kepada keluarga dan yang meninggal supaya tidak lagi membuat yang namanya adalah tanggung jawab. Sudah tiga kali, berputar tiga kali. Yéning sampun ping tiga, kalau sudah tiga kali berputar, kembali sekah itu akan naik. Sampun, sami jangkep. Sampun di belakang, sampun. Yéning sampun ngiring mangkin kawitin. Asepin dumun tangan maka kalih ring sengkup ring prarai ring angga sarira. Inggih, pinaka sembah sari kapertama, munggah mangkin sembah pujung. Terus kawitin. Munggah semeton Karanganyar ring sisi kanan, kalih duén di depanipun sisi kanan. Semeton ini, semeton semeton. Singgih, betul. Sembah sané kaping kalih mapiranti raris antuk sekar pangajeng majeng ring linggih Ida Hyang Siwa Raditya nunas upasaksi. Terus kawitin. Acara di rumah bisa dijalankan. Namanya adalah mecaru. Ya, mecaru di rumah bisa dilaksanakan. Kalau sudah layon digeseng di Setra Pamon. Yang kedua, setelah layon di Setra Pamon, semeton sinareng sami sané saking Sri Bupati, taler sané saking Kesiman. Videonya katanya belum. Mangkin mungkin membuat tiga lingkaran. Nggih. Coba mengendak baju nggih. Pegang niki. Pegangan, pegangan. Pegang nggih. Niki mungkin ambil di balon niki nggih. Carane ngambil jepit bilang benang niki mandian nggih. Jago, jago carane, jago carane. Pelan niki, pelan. Tapi bolong nih pegang kira. Bolong. Niki balik siki, niki balik siki. Oh, tuh, nenek. Pun. Adi sampun pegat benang niki kena api bolong. Nggih, nggih. Kan tangan deh. Ternyata deh kena. Nah, iki kena api bolong. Kenyat, kenyat, ya, kenyat. Kali yang dilesung itu, kalau banyak bisa bikin dua putaran atau dua lingkaran. Sampun. Mangkin jenengan hitung titiang ping tiga, hitungan tiga kali. Ya, buang itu ke atas ya, pegatannya dan bersorak yang keras. Ya, yang selatan juga. Ya, hitung titiang ping tiga, satu, dua, tiga. Ya, selesai. Sekarang pegatan lesung nika cokor angin inggak sané lanang. Tak. Kembali, Dik, kembali, Bapak, daun. Ibu, tolong duduk sebentar ya, sana ya. Hah? Apa sama sih, Bapak, daun? Ibu yang dari Kesiman. Nah, tunggu dulu ya supaya selesai orang sembahyang dulu di selatan, di barat. Ibu sini, Ibu, sini, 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 sini. Jangan ke sana, Ibu. Ada teman yang disuruh ambil itu, sekahnya ambil. Taler semeton titiang saking Sri Bupati. Menawi ta sané wau indik sapanyanggrahan titiang. Taler menawi wénten ring sajeroning sor singgih basita basan titiang nyanggra minakadi semeton sinareng sami. Pamekas titiang walinin ring sandang raha, ring tunon. Menawi wénten iwang sané ngatur, iwang sané pamargi. Punika banget titiang lungsur geng pangampura, pamekas majeng ring semeton, ring titiang. Pamargi indik sapamargi drué, pamekas majeng upacara pitra yadnya. Kurang mati, ya, kita mati. Iya, oke. Terus itu. Ini ngelantur mau mati.